Nyob zoo, ntawm no kuv yog Nkauj Sua, hnub no kuv zoo siab tau rov ntsib nej txhua leej txhua tus nyob rau saum huab saum cua no. Kuv Nkauj Sua vam thiab cia siab tias nej txhua leej txhua tus yuav koom nrog kuv mloog ua ke thaum pib no mus txog rau thaum xaus. Hnub no kuv yuav los muab ib zaj dab neeg los yog tias ib zaj lus piv txwv coj los hais rau peb tau mloog ua ke nyob rau saum huab saum cua no. Muaj ib txiv tub los yog hais tias muaj ib tug tub nws tau ua lub neej nyob nrog nws yawg. Nws thiab nws yawg nkawd txoj kev khwv noj ces yog nkawd mus cog cov ntxhuab nyob rau hauv hiav txwv ces nkawd mam rho coj los mus muag rau hauv kiab khw xwb. Nkawd txoj kev khwv noj ntawd nkawd yeej ua los tau ntau xyoo lawm, vim yog hais tias txoj lag luam no ces yeej yog txoj lag luam uas lawv tsev neeg yeej ib txwm ua los ntev heev li lawm. Tab sis mas thaum lub sij hawm ntawd, cov neeg paub hais tias lawv txoj lag luam no khiav tau zoo heev li, cov neeg txhua leej txhua tus lawv thiaj li mus xyaum thiab lawv thiaj li mus cog ib yam nkawd ces coj los muag rau hauv kiab khw ib yam. Tom qab ntawd nkawd txoj lag luam thiaj li poob qis zuj zus lawm thiab khiav tsis tau zoo li yav tag dhau los lawm. Tiam sis mas nws thiab nws txiv yawg nkawd ob leeg yeej txawm tsis tau tso tseg li. Nkawd muaj txoj kev cia siab thiab nkawd muaj txoj kev xav tias muaj ib hnub twg nkawd txoj lag luam ntawd nws yuav khiav tau zoo li yav tag dhau los. Nkawd tau ua nkawd txoj lag luam ntawd mus ntxiv rau yav tom ntej, tiam sis mas ua mus npaum li cas los zoo li nws tsis zoo li yav tag dhau los lawm. Muaj ib hnub nws txiv yawg thiaj li hais rau tus me tub hais tias, Me tub, ua li no, koj nce mus rau saum lub vaj hauj sam nws nyob rau saum roob saud es koj mus nug tus txiv hlob hauj sam Kuj Xiam hais tias seb nws puas muaj txoj kev uas yuav pab tau wb daws qhov teeb meem no. Vim yog hais tias tam sim no wb qhov lag luam no khiav tsis tau zoo li yav tag dhau los lawm. Yog hais tias nws muaj lub tswv yim pab tau wb no, ces koj nug seb wb yuav ua li cas wb txoj lag luam thiaj yuav rov qab khiav los zoo li qub. Thaum lub sij hawm ntawd tus me tub nws thiaj li tau taug kev mus rau saum lub vaj hauj sam raws li nws txiv yawg tau hais. Tab sis mas nws mus hnub thib ib los tsis ntsib, nws rov qab los mus hnub thib ob los tsis ntsib. Nws mus tau ntau hnub heev li los nws yeej tsis ntsib tus txiv hlob hauj sam li hais ntawd li. Muaj ib hnub nws twb tag kev cia siab lawm, tiam sis mas nws taug taug kev los txog rau nram tus ntug dej uas yuav los rau tim nkawd lub tsev, tau ntsib tus neeg quav nkoj. Tus neeg quav nkoj thiaj li hais rau tus me tub hais tias, Me tub, cas kuv pom koj tuaj txhua txhua hnub rau ntawm lub vaj hauj sam no, es yog koj tuaj ua dab tsi, koj xav tuaj ntsib leej twg? Thaum ntawd tus me tub thiaj li hais ntxiv rau tus neeg quav nkoj ntawd hais tias, Twb yog hais tias kuv txiv yawg wb muaj teeb meem, wb xav tuaj sab laj nrog tus txiv hlob hauj sam Kuj Xiam, tiam sis mas kuv tuaj tsis ntsib nws li. Es koj puas paub nws mus dab tsi lawm? Ua li cas kuv tuaj tau ntau hnub no tiam sis mas kuv yeej tsis ntsib nws li? Thaum ntawd tus neeg quav nkoj thiaj li hais ntxiv rau tus me tub hais tias, Kuv paub kawg, twb yog hais tias tom vaj loog huab tais lawv tau muaj teeb meem, lawv thiaj li hais tias kom tus txiv yawg hauj sam no mus pab lawv ua hauj lwm nyob rau tom vaj loog huab tais lawm, es txhua txhua tag kis ces nws yuav tsum tuaj tos nce nkoj ntawm tus ntug dej no. Yog hais tias koj xav ntsib tus txiv hlob hauj sam no no ces koj yuav tsum tuaj kom ntxov zog, es koj tuaj nyob ntawm tus ntug dej no tos ces koj yeej yuav tau ntsib nws xwb. Thaum ntawd tus me tub thiaj li zoo siab thiab nws thiaj li xav hais tias ua li ntawd ces tag kis nws mam li tuaj nyob ntawm tus ntug dej ntawd tos seb puas tau ntsib tus txiv hlob hauj sam li nws yawg tau hais cia ntawd. Thaum lub sij hawm ntawd nws thiaj li rov qab los rau tom tsev lawm. Tag kis sawv ntxov ntxov nws thiaj li sawv ntxov mus nyob rau tom tus ntug dej uas tus neeg nquam nkoj tau hais rau nws ntawd. Hnub ntawd nws kuj tau ntsib tus txiv hlob hauj sam Kuj Xiam raws li nws lub hom phiaj lawm tiag. Thaum lub sij hawm ntawd nws thiaj li tau hais rau tus txiv hlob Kuj Xiam hais tias, koj puas yog tus txiv hlob hauj sam Kuj Xiam uas cov neeg cav cav hais tias koj pab tau neeg daws txoj kev nyuaj siab ntau tsav ntau yam? Thaum ntawd tus txiv hlob hauj sam thiaj li teb rau tus me tub hais tias, yog kawg, kuv yog tus txiv hlob hauj sam Kuj Xiam kawg, koj muaj teeb meem dab tsi los yog koj muaj txoj kev nyuaj siab ntxhov plawv dab tsi, koj xav kom kuv pab dab tsi ces koj hais los rau kuv tau, yog kuv pab tau koj kuv mam li pab koj. Thaum ntawd nws thiaj li piav tag nrho nws yawg nkawd txoj kev lag luam yav tag dhau los thiab tam sim ntawd rau tus txiv hlob hauj sam tau mloog tag. Tus txiv hlob hauj sam thiaj li hais rau tus me tub hais tias, puas yog koj yeej tuaj ntsib kuv tas li, tiam sis mas koj tuaj tsis ntsib kuv xwb? Tus me tub thiaj li hais tias, yog kawg, kuv yeej tuaj ntsib koj txhua txhua hnub, tiam sis mas kuv tuaj ces yeej tsis ntsib koj li. Tab sis mas nag hmo kuv los txog ntawm no, tus neeg nquas nkoj nws tau hais rau kuv hais tias, koj mus rau tom vaj loog huab tais txhua txhua hnub. Yog hais tias kuv xav ntsib koj no, ces kom kuv tuaj nyob ntawm tus ntug dej no tos koj, es koj yuav mus tod no ces kuv thiaj li tau ntsib koj. Thaum ntawd tus txiv hlob hauj sam thiaj li hais rau tus me tub hais tias, me tub, koj yog ib tug neeg rau siab rau koj lub luag hauj lwm heev, thiab koj tau xav tau hais tias koj rau siab ntso rau yam no ces yuav mus txog koj lub hom phiaj. Tiam sis mas nws muaj qee yam los yog hais tias nws muaj qee zaum, yam yus rau siab tshaj plaws ntawd yus twb paub hais tias nws yuav ua tsis tau li ntawd, tiam sis yus rau siab ces txhais tau hais tias yuav nkim yus lub sij hawm lawm xwb. Es koj puas xav tau hais tias yog hais tias koj hloov yam no es koj ho mus ua lwm yam, yog li ntawd tej zaum nws kuj yuav zoo tshaj qhov qub. Yog hais tias yus paub hais tias yus rau siab mus es nws tseem yuav tau thiab no ces yus mam li rau siab nws thiaj li tsis nkim yus lub zog. Thaum ntawd tus me tub nws thiaj li xav tau hais tias yog lawm, vim yog hais tias nws thiab nws yawg nkawd txoj kev lag luam nkawd yeej ua los ntev heev lawm. Lub sij hawm no cov neeg paub txog hais tias ua li ntawd tau muaj heev li thiab txoj lag luam li ntawd nws khiav zoo heev li, cov neeg thiaj li los xyaum li nkawd ob txiv tub ntawd lawm. Yog li ntawd tus me tub thiaj li hais rau tus txiv hlob hauj sam hais tias, yog lawm txiv hlob hauj sam, ua tsaug ntau ntau koj cov lus qhia kuv. Hnub no kuv nkag siab txog hais tias vim li cas lawm, kuv thov ua koj tsaug ntau, kuv mam li coj mus, kuv mam li coj rov qab mus xav seb cov lus no yog li cas, seb kuv lub neej los yog kuv yawg wb txoj kev lag luam tom ntej nws puas yuav zoo tshaj qhov qub no ntxiv. Lub sij hawm ntawd tus txiv hlob hauj sam nws thiaj li tau caij nkoj mus lawm, ho tus me tub los thiaj li rov qab tau los rau tom nws txiv yawg nkawd lub tsev. Nws thiaj li xav tau hais tias yus txoj lag luam yus ua ntev heev lawm, yeej yog hais tias yog yus rau siab rau yam twg ces yus yuav mus txog yus lub hom phiaj thiab yus yuav tau txais txoj kev muaj yeej. Tiam sis mas yog yus yeej paub hais tias zoo li cas los yus yeej mus tsis txog txoj kev muaj yeej ntawd thiab yus yeej paub hais tias yus yuav ua tsis tau li ntawd lawm, ces yus rau siab npaum cas los tsuas yog hais tias nws nkim lub sij hawm lawm xwb. Thaum ntawd tus me tub thiab nws txiv yawg nkawd thiaj li xav hais tias nkawd yeej ib txwm muag cov ntxhuab nyoos xwb, tiam sis mas yog nkawd rho tau cov ntxhuab ntawd los txog es nkawd muab ua qhuav, es nkawd muab coj mus kib kom siav siav, nkawd mam muab ntim rau cov hnab zoo zoo coj mus muag rau tom kiab tom khw, ces tej zaum cov neeg ho yuav yuav ib zaug lawm thiab. Nkawd thiaj li xav hais tias cia nkawd sim ua li ntawd. Thaum lub sij hawm nkawd tau sim ua li qhov nkawd xav ntawd, nkawd txoj lag luam kuj rov qab los khiav zoo li qub, vim yog hais tias hauv lub nroog hauv cov neeg yeej muag thiab, tiam sis cov neeg tseem muag cov ntxhuab nyoos xwb. Ho cov ntxhuab siav uas twb muaj kib siav lawm es yuav mus txog ces cia li noj lawm xwb, ces cov neeg ho tseem tsis tau muag. Lub sij hawm ntawd tus me tub ntawd thiab nws txiv yawg nkawd thiaj li hloov los ua txoj lag luam tshiab uas xwm muab cov ntxhuab ntawd kib siav mam li coj mus muag, ua rau cov kiab khw los yog hais tias cov tsev muag khoom loj, lawv thiaj li xam pom hais tias nkawd txoj lag luam ntawd khiav tau zoo heev li. Lawv thiaj li tuaj nqa lawv cov khoom los yog tias tuaj nqa tus txiv hlob thiab tuaj nqa tus txiv yawg thiab tus me tub ntawd cov khoom coj mus pab nkawd muag, es lawv au tus peev me me aiv xwb. Thaum lub sij hawm ntawd, nkawd txoj lag luam thiaj li khiav loj zuj zus thiab zoo zuj zus tuaj lawm xwb. Txoj dab neeg los yog hais tias qhov lus piv txwv no ces nws qhia rau peb txhua leej txhua tus hais tias, yog yam twg yus paub hais tias yus rau siab kawg nkaus lawm es yus mus tsis tau, yog hais tias yus paub li ntawd lawm ces yus kuj ho sim los xav hais tias, yog hais tias yus ho hloov ua lwm yam es nws puas yuav zoo tshaj qhov ntawd, los yog hais tias zoo li txoj hlua, yus rub npaum li cas los zoo li nws pheej li mus lawm, ces txhais tau hais tias yus yuav tso nws mus es yus mam li mus rub txoj tshiab los yeej tau. Ho tsis tag li ntawd, yog hais tias yus twb paub hais tias yus ua npaum li cas los nws nkim lub sij hawm xwb, es yog yus muab lub sij hawm ntawd coj mus hloov ua lwm yam, tej zaum nws yuav mus tau deb tshaj qhov yus xav ntawd lawm thiab. Txog thaum kawg no, txoj dab neeg los yog hais tias zaj lus piv txwv no nws kuj los xaus li no lawm xwb. Kuv Nkauj Sua thov ua tsaug ntau ntau rau txhua leej txhua tus uas tseem koom nrog kuv mloog thaum ib los txog rau thaum xaus no. Kuv thov ua tsaug ntau ntau dua ib zaug ntxiv.